Siniro hamari hamu do dami nasian de batamat do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras mari hita saluna tapi kima hatani di bata di hita iman atar surah di pesalmen ono pulubitu ayat sada satu ayat walu songono mahatani di bata. Tangiang mangido pasu-pasu. Ede namardongan perhinaloan sipil tihon. Ali di bata saya si roham di kami. Jala pasu-pasu kami. Saya marsinod dang mabuhim madongani kami. Asala marbino to tanoon di dalammu do di boka sudi hatau katuamu. Ikepujian ni akabang sodo sugut ali di bata. Sudi akabangso tutu mamujiho marlas ni roha jala marulupulu sud akabangso ala tigor panguhum di akabangso jala dituguho akka marga di tanom ikepujian ni akabangso sugut ali di bata sudi akabangso tutu mamujiho tanon mangalehong guguna sai pasu-pasu ni di bata taruhita di pasu-pasu di bata mahita. Jadi habiaran nisyan sudi ujung ni tanah omma ibana ido sana dia makado nga saha porsiaon songon topik ni tulpu taon akabangso na makamulatehon asinirohani di bata sada nama setakas taida di bagasat tulpu taon ima roha ni parpesalmenon makamulatehon dia may pasu-pasu na usaha tunasida. Jadi didok parpesalmenon ma songon pangidoan dohot sogot tangiang na macalo pasu-pasu sian debata. Ido tangiang na ido nak ni ita satu tikyon. Sada ujadwi ay dinawar pesalameni nasida disima di pasa nasida guru na to di bata. Jadi dohonon ma ia pesalmenon ima ekspresi ngulu ni parbagasan naong makanguluhon doho panukunuku ni di bata. Doho pangaramotiun ni di bata di sadok nguluna. Alani diamuk kadong saha porsiaon adong tulu na taida na neng pasahaton ni buku pesalmen bidu ono pulubitu ayat sada satu ayat welu. Na perjulu na nang idota ima ayat sada satu ayat dua. Di ayat sada satu ayat dua ima denggado mangedehun nasida tu dibata. Panadam nasida tu dibata. Ai hasulu ngadu ibana. Tama pujion sudi akapabahinanna. Tama hamulati honon na sudi akapasu-pasu. Sai di paingo parpesal menido pasu-pasu ni dibata naung cinalona. Campur tangan ni dibata na mangurupi do na manugunuguna sida. Di na mangarupi akahamaolun na sida. Saliling di parhorsihan. Tabutur tak kasih. Buah bangsoi madai pasu-pasu ni dibata. Di boto para pesalmeno do sia dia haroro do umul ni pasu-pasui. Ido benna diajak nang tuhita. Masai gomos do di rohani para pesalmeni lako mangido tu dibata pasu-pasu na sundinggani asa saya marsino dang buhin dibata madongani na sida di akapadalanan ni ngulu ni na porsiain. Jala porsia do na sida. Babua pasu-pasu ni dibata, pangurupiun ni dibata, dang adong anggodang na didongan dibata na. Dengan campur tangan Tuhan ido na teida dehonon ni para pesalmen ayat sarudwi tung masinod dang dubuhi ni dibata manodangan nasida gabi tenang gabi sejahtera alani molo buhi ni dibata na manodang ngulu ni jolmai dia akan tenang dan sejahtera ido sada pasu-pasu. Napa dua kon di ayat tulu satu ayat onomi. Di ayat tulu satu ayat onomi ima nati gordo debata.
Marbino tudo parpesal meno dibata namano pasadok tanon. Jala ditoru ni huaso ni dibata do sadok tanon alani do ubay narikot jolma do diroani bangsui sudi pangisi ni tanon na botosa jala marhato poton jala marhitei gabi sudi bangso mamuji kuar ni dibata. Natigor do dibata lahu manguhui bangsui. Jala keadilan do hati koran Tuhan itu mangalehot tu akka bangsui porsia nasida. Jala sudi hati koran Tuhan gak bisa ada bedak kana porsia. Tung dihalason halak na porsia do panguhumun di jahuba na mangalehok kan sonangat tuhita. Bangsui pisongon do dipakai nasida do iman akeng bangso Israel dipakai di batado gabi sorminan markiti bangso Israel gabi badian dan songon bangso na pinilit songon bangso na mana dari bata gabi sada sorminan tu bangso na asing gabi sudi bangso nang porsea rak marlas ni rohan ala pangumion ni di bata na tigor nama besonang jala mardame nguluna marulupulu sudi nasida mamuji kuar ni di bata nasok kali ima naing dona asa halak na manada na kaningani ima di hati koran di bata mabuan marulupulu jala marlas iroha dusugut pangsuing ala hati koran ido gabe sada ima di tonga-tongani akan hapursia. Napatuluhon ayat pitu satu ayat Jahoba do na manguda na manopa jalan na patakas sudi na tinopaneng. Jolmai gabi bangsona, jolma na badia do gabi biru-biru na pinarmana pasu-pasu ni dibatado na mangali parbui ni tanaon. Na mangula do akka jolma di tanaon. Adong may meragam, adong na bertiga-tiga, adong na mangula, adong na mengusaha, adong akka na asing dope. Alaik tengok ma hola debatado na beni mat parbui. Usaha do rencana ni do si jolmai anggo na pajadihon di batalo asa demak ngulu ni jolmai songon pertumbuhan songon na mangulay molo dung dirajumi jolmai pabuana si debatado mual mana sumber ni na adong di nguluna gabi mabay kita di marhabiaran di do dirimas ni debata iyo bena se somal tabigi biar tu debata dang bui sian roha-roha ni jolma alay nyojar ni hapor siyabi niojar ni panadayon tu di bata bayan naro biar tu di bata jala pasu-pasu tu di bata do biar nanileon ne tu sada-sada halak ay molo sumabir bicol may marnida ni di bata marnida masa tu adong ma to di bata na maringan di mana jadi lapatan na sidang nabi nebay roha biari alay naro doi ima marihiti hati korado to di bata alani molo borhatita di bagasan sian topik ni turputau pasu-pasu ni di batana mabay kita tenang sonang do pikiratan pasu-pasu di batana mabay kita demak sejahtera dan rajuman alani gugudo alani aka usahat tung sian di batano marihiti do dihita makarikot ton las nirohata makamulatayon roha mamuji di batana marningo sudi akan ang tajali maro jahat dui syalas nirwa ikonadong sada haputusan baru dita marpanidangion bersaksi tu akka portibion sudi pasu-pasu na tajali ala na tajad daru di batado panguhum na tigor na manguhumi sadok na kanatinopan alani naing marhabiara rohata mida ibana pasu-pasu ni di batado biar mida jahubang alani roha biar mangocar rohata lau patu paun akaulaun na hinalomohon ni di bata di ngoduta atong dia makadong asaha porsia tong tapatuluhom ma ima halak natar pasu-pasu ita biar mida jahubado mual ni pasu-pasu amen mauliate madiho ali Tuhan di bata nama masu ngulu nami amen.